Tak. Ubiśniarzy zagra po raz pierwszy. W ogóle zagra po raz pierwszy na przeglądzie, dlatego brawa. Często grywam na pokładzie żaglowce, na którym służę na odcinku krakowskim Wisły. Tak, i dodam, że jest to statek piracki. Jedyny tam. Już się Galar Butika. Swoją drogą, to są piraci nowocześni, mają profil na Facebooku nawet. Można nas śledzić, wszystkie nasze poczynania, sukcesy i porażki. Gram, by wyrzucić w przestrzeń wszystko, co gniotłoby za bardzo, gdyby pozostało w środku niewypowiedziane. Tak. Bardzo mi się to podoba. I może jeszcze sobie pozwolę na komentarz do tej pierwszej piosenki. Ona miała inny tytuł. Ją napisałem dlatego, że często mi zarzucano, dlaczego podejmuje się ryzykownych wypraw w góry. I jako taka by pewnie przepadła w odmętach historii, gdyby nie fakt, że po tragicznej śmierci Tomasza Mackiewicza na Nanga Parbat rozgorzała wielka dyskusja, w której to owa piosenka się okazała bardzo użytecznym, apologetycznym narzędziem w tej właśnie dyskusji w obronie Tomasza Mackiewicza, i stąd ten tytuł jej nadałem. Zbigniew Dziadosz. Chyba żadnej gitarze tutaj nie służy temperatura. Nastrojonej to każdy potrafi zająć. Właśnie. Nie sprawia ci już więcej kłopotów. Zbigniew Dziadosz, Nastrojony. Brawo. Biały puch, nogi grzęzną, ruch znikomy. Biała mgła, wzrok nie sięga na krok w przód. Biały pogrzeb, wiatr w twarz sypie mróz. Z ostatniej ceremonii usypuje na mym ciele biały gród. Biały pogrzeb, wiatr w twarz sypie mróz. Z ostatniej ceremonii usypuje na mym ciele biały gród. Się nie skończy, póki stoję. Nie tak tanio mnie pożywiała maś. Niech śmierć sypie, niech ją diabli, ja jej wzroku się nie boję. Tyle razy oglądałem już jej twarz. Niech śmierć sypie, niech ją diabli, ja jej wzroku się nie boję. Tyle razy oglądałem już. Oddech lód odmarza w ustach stycznia, kiedy zima niesie obłęd w stronę gór. Zwariowała z samotności, niesie łkanie po urwiskach, że po szumem jej wtóruje leśny chór. Zwariowała z samotności, niesie łkanie po urwiskach, że po szumem jej wtóruje leśny chór. Czerni w konarach grała z samotności, bo nie wtedy jesteś sam, gdy milknie gwar. Sam jest ten, kogo w pustkowiu nikt
nikt echa nie usłyszy, kogo nie pocieszy nikt prócz bliskich mar. Sam jest ten, kogo w pustkowiu nikt prócz echa nie usłyszy, kogo nie pocieszy nikt prócz bliskich mar. Zimie śmierci, samotności piłem pokłon, biedostojnie powaliła mnie na twarz. W niewzruszonym lic ich lustrze można przejrzeć się po stokroć i zobaczyć, co naprawdę w sercu masz. W niewzruszonym lic ich lustrze można...